Ӗҫне чунтан юратакансем, ӑна кунран-кун тӗллевлӗ тӑвакансем хӑйсен тивӗҫӗсем пирки пурте илтмелле каласа ҫӳремеҫҫӗ. Анчах шӑпах вӗсем ку е вӑл професси хисепне, пӗлтерӗшне тытса пыраҫҫӗ. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ умӗн эпир ҫакнашкал ҫынсем ҫинчен каласа пама тӗллев тытрӑмӑр. Вӗсенчен пӗри Рита Егорова. Кӗнекесен капитанӗ тени вӑл хӑйӗн пулас профессийӗ пирки ача чухне. Аннепе эпир кӗтӗмӗр те библиотекӑна, эп алӑкран кӗтӗм те хытса тӑтӑм. Таҫта кӗнекесем питӗ нумай тӑраҫҫӗ, таҫта юмах тӗнчине ҫакланнӑн туйӑнчӗ. Чӗн пӗрремӗш кӗнеки вара ман алла тытрӑм Алексей Толстойӑн «Ылтӑн уҫӑ» е «Буратино мыскарисем». Елена Александровна Соколова вӑл ун чухне Элӗкри ача-пӑча библиотекин заведующинче ӗҫлет. Унта кӗтӗм те ретӗн-ретӗн кӗнеке ларӑнни куртӑм те пуҫах ҫухатса карӑм. Питӗ темле мана вӑл ҫав те самолет ҫинче руль тытса пыракан капитансем, вӗсем пурте те пӗлеҫҫӗ, ҫавӑн пек тесе шутласа эпӗ те кӗнекесен капитанӗ пулма шутларӑм. Ача чухне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑшӑн, ӑна пурнӑҫланӑшӑн пӗр кун та ӳкӗнмен Рита Егорова. 1982 ҫулта алла диплом илсен Тавӑт ял библиотекине ӗҫлеме килнӗ вӑл. Сисӗнмесӗрех 38 ҫул иртсе кайрӗ тет. Чуна хумхантаракан ыйтусен тупсӑмне кӗнекере шырама юратни, пурнӑҫа ача куҫӗпе тӗлӗнсе пӑхни ӑна тӗрлӗ ҫыравҫӑсемпе тӗл пулусем ирттерме, конкурссене хутшӑнма хистенӗ. Вулавӑша ҫӳрекенсене пӗчӗкренех кӗнекесене хисеплеме вӗрентнӗ. Эп мӗн пӗчӗкренех ҫак библиотекӑна ҫӳреме юратса. Астӑватӑп, пӗрре библиотекӑна килтӗм, ну, кӗнеке илме. Пирӗн классем пурте кӗнеке илчӗҫ, юратупа наркӑмӑш. Мана памарӗ Рита Геннадьевна. Ну, мӗншӗн памарӗ, темшӗн памарӗ. Питӗ вулас килетчӗ ман вӑл кӗнекене. Ҫитӗнсе ҫитсен эп ӑна тӑххӑрмӗш класра илсе вуларӑм та. Йывӑр вӑхӑтра яланах ун патне канаш ыйтма килсе. Вӑл никама та кӑларса ямастчӗ. Яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илетчӗ. Ял вулаканӗсем кӗнеке патне туртӑнни тӳрех курӑнать. Вулавӑш алӑкӗ хупӑнма пӗлмест. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем чӑваш литератури сахал пулнӑшӑн пӑшӑрханнине пытармаҫҫӗ. Рита Геннадьевна вӑл маншӑн тус-юлташ та, аппа та. Яланах ӗҫре те пулӑшса пырать. Хуйхӑ-суйхӑна та пӗрле пайлама пулӑшать. Пирӗн библиотекӑра 10,000 ытла кӗнеке шутланса тӑрать. Читательсем 500 ытла. Кӗнекене йывӑр вӑхӑтра вуласан пулӑшу илме пулать. Ҫавӑн пекех энциклопеди словарьсене вуласассӑн сӑнарсемпе пӗрле ҫӗршыв тӑрӑх курса ҫӳренӗн туйӑнать. Нихҫан та кӗнекене айккине ан сирӗр. Вӑл йывӑр вӑхӑтра чуна пулӑшма пултарать. Ҫакна асра тытса ӗҫленӗ Рита Егорова кунсерен. Куҫ умӗнче яланах пӗртӑван аппӑшӗсен тӗслӗхӗ. Валентина Волкова, Зинаида Николаева, Елена Соколова тата унӑн хӗрӗ Вероника Еремина. Библиотека тытӑмӗнчи пӗрлехи ӗҫ стажӗ 141 ҫул кӑҫал. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Отяков.